Indlala kunye nentswela-ngqesho yeminye yemingeni kwiphondo leMpuma Koloni, kodwa ubutyebi bendalo kunye nemizimveliso kweli phondo zingavula amathuba zenze eli phondo libe yindawo enomtsalane kubatyali-zimali. The responsibility rests to drive the programs of economic transformation that will better the lives of the citizens of this province. That will also especially better the lives of the traditionally marginalized groups like women, young people, people who live in the rural areas, and people with disabilities. Umongameli uRamaphosa ufuna bathathelwe amanyathelo oomasipala abangazizisiyo iinkonzo ezingundoqo eluntwini. Urhulumente weMpuma Koloni uthi uwulungele lo msebenzi. This is going to be a monumental task, but it is not insurmountable. It is going to require extra effort from us as leaders from the front. We have twice the amount of work we are supposed to do. Umongameli ulindeleke ukuba eze nezicwangciso zalo nyaka kwintetho yakhe yesizwe. NdinguLubabalo Dada kwiindaba ze-SABC eBhisho.